Dibanding uangnya buat beli seblak guys, mendingan buat beli ini nih. Kandang burung pleci ini harganya lagi promo, belinya di keranjang kiri bawah. Paketannya udah full set belum bre? Udah dong nih, dapat tangkringannya cipuknya 2 dan dapat karpeta. Jadi kalian tinggal masukin burung doang bre, seperti burung-burung pleci, konin, sogon dan lain-lain. Mantep banget ya kan? Udah jangan ragu, jangan bimbang bre. Ini juga bisa muter tuh, mantep banget ya kan? Bisa muter bre. Tuh keren banget langsung. Kalian bisa beli di keranjang kiri bawah sekarang. Bisa COD juga, angkut.